Kardom, donmarli. Pini Karbi Anglong arat aphan neli kethan kangtung lapen kepachini kangtung alamthe abangke non alom kachethan asai lapen kahori asai lake APHLC party along akehai Rajen Timung mate alangli kedamtang arni APHLC Lumbajong amosti mate constituency along pen alangli APHLC aparty hoi pen MAC alangli thurdunlo lapen non abangke alangliphan ex candidate pusi pulo. Lasi Rajen Timung aphan ta APHLC Central Committee pen pasuntuk mate sorplotlo. Lasi English pen pu ke expel pusi pulo. Lasi expel detlo. Lasi alangliphan expel det pen ke Rajen Timung aphan kekroi a-Karbi lapen alangliphan pen an kekroi atum do, Lumbajong along tame alangliphan pen an kekroi abangphu bangpi dopiklo. Lasi alangliphan expel det pen ke alangliphan kekroi atum tame aning oiruilo. Lapen 18 arni, 18 July arni Diphu rongsopi along APHLC asong pen halaso dharna dolo lapen chesonglo. Bangso kachesong lake Municipal Board mate Town Committee along election pato daprang nangji pusi halaso ahut kachesongponlo. Lapen halabangso ahut pherangke atum tame arjulo. Kopi apotsi Rajen Timung aphan APHLC party pen expel detlo mate sorplotlo pusi arjuponlo. Lasi J I Kathar tame ningjeponlo, pherangke athengno thanponlo. Laso kethanpon ke alangli party kephri tame kamatha do pusi pu. Party kephri mane alangli akaprek party kesengji aphansi alangli kachesik do lapen J I Kathar aphan tame APHLC a-president mate maiphu pen lar nangji pusi alangli jongjung pen kamatha do pusi pu. Lapen alangli Tuliram Ronghang along APHLC a-party aphan parjuji pen pen alangli anivet damjoi pusi J I Kathar pen than pachinipon. Lapen dothulang Rajen Timung aphan Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM kethan nangke non amat ke APHLC along le klembom dambomlo pusi Tuliram Ronghang kethan pusi pachinipon. Labangke J I Kathar alamsi neli pini thanlo. Lasi ko-antong ahok ne, ko-antong chobai ne, itaran chinidak dela, sitame APHLC maiphu J I Kathar pherangke athengno labangso alamthe jailo. Lasi neli tame pini ke ako nanglitum aphan nangthanthulo. Lapen Bikram Hanse tame ningjethulang. Lasi alangliphan expel det pusitame alangli kevangji aphan nelitum accept lang pusi pu. Alangliphan mane vangthu kai ason klemdam active lo pulote alangli chevang sitame nelitum adim aklong pekponji pusi pu. Lapen alangli 23 July arni akehai Rajen Timung tame pherangke amei ingnilo, laso pherangke amei kangnilo, alang tame ningduk chipilo. Lapen alangliphan kekroi arat atum an tame ningduk chepaklangsi pherangke amei phalo. Lapen halaso ahut Rajen Timung jongjung ahin pen pherangke amei kepha ke neli ke CEM along pen tangka kevan ta ave, lapen kachingki chethan ta ave pusi pachinipon. Lasi neliphan kai ason APHLC a-party along dim klong nangpekpon nangpu pusi alangli choningriponlo. Lapen Rajen Timung abang pachiniponthu, neli tame political alongsi klem kedam amonit lo apot neliphan jongsi na-accept se pulote neli tame kaprek a-party alongsi do nangkok pu pusi than pachinipon. Lasi Rajen Timung tame Tuliram Ronghang akehai pen kachingki along ahok ne, ahok he ne, pon tame alam angklang roklo, amatsi laphan abangke party pen sorplot mate expel plotlo. Lapen neli kematha dam ateng pulote alangli Rajen Timung akehai abang party along tame chiklo jonthom an abangke alangli active te lapen cheklangdunde pusi than pachinipon. Lasi kopi koson ne sitame neli tame la-an abang chini parpudetlo. Sitame hala abangke party alam lo. Sitame alangliphan isi suspect abangke CEM Tuliram Ronghang along damjoi, chingki damjoi pusi pu. Lapen CEM Tuliram Ronghang tame Rajen Timung kehai aphan nangli non amat ke APHLC along le klem dam bom pusi pachini pon. Lapen alangli jongjong kematha ahin pen APHLC maiphu J I Kathar aphan President mate maiphu pen lar nangji pusi alangli kamatha. Lake alangli kamatha ini det sim kamatha chot pu alam si alangli chipimpur lo. Si nejok lam dar je sitame ne kematha alam si neli chipaklang chot pusi Rajen Timung tame pulo. Lasi non Assam along tame APHLC maiphu mate Assam Congress Pradesh Committee along tame non Gaurav Gogoi aphan maiphu mate President pekdet pen ke Assam along tame penang an Congress aphan kekroi arat atum amek prangphun asonsi do lapen along kaprek kaprek adim tame Gaurav Gogoi aphan kangthum karne dopik. Lasi Congress atum tame amek prangphun asonsi dolo pusi Rajen Timung tame ningje ponlo. Lasi lason thaksi non ilitum Karbi Anglong lapen alangli Karbi Anglong along regional party kangthang kring pute lake APHLC henlo. Lasi ilitum along tame a President mate maiphu lar chor pulote penang an amonit atum aning karong doji ma pusi neli kematha pusi Rajen Timung tame ningjelo. Lapen APHLC party pen a President lar chor pulote Angtong Engti Kathar aphan tame pita chok, Bikram Hanse aphan le pita chok, lapen Rajesh Tisso aphan le pita chok pusi Rajen Timung abang kaningje ponlo. Lasi labangso alam abang ke neli ahin pen tame chedondun. Athema APHLC amaiphu non kedobom J I Kathar lo. Bonta me alangli inut IAS retire. Lasi alangli kethekser lapen alangli Sixth Schedule alam tame Karbi Anglong arat aphan kethan chenglo pu neli hokdet choklo. Lasi bonta me alangli thekser reset pusitame Karbi Anglong APHLC tangkring pusitame homosti 36 pen ke elong tame haidundelang MAC election tame. Lasi Rajen Timung tame laso alam kematha abang ke ahok thaipo. Lasi alangli jongjong kematha ateng pulote APHLC maiphu aphan lar nangji pusi than pachini pon. Lasi larlo pulote kadokave Karbi Anglong arat tame kangthum karne dopo, lasi monit atum amek prangpo, lasi penang an ilitum along nangjoindun mang doji pusi pu. Lapen alangli BJP aphan tame pulang, non along BJP atum mass joining dopik pusi pu. Lasi along tin tame APHLC pen kachi-u atum ta dolo pusi pu. Lasi Rajen Timung abang pachini pon ke APHLC maiphu aphan lar nangji, lapen jok aphan le pita chok pusi pu. Lasi ilitum tame ansi pangtang thuji pute neliphan tame team klong nangpek pon nangpo pusi pachini pon. Lasi alangliphan J I Kathar kaningje pon ateng ke nelitum lang-olo pusi pu. Lasi alangli chiklo jonni jonthom ke party along tame active te lapen dharna mate kachesong along tame nangklangdunde pusi pu. Lasi Tuliram Ronghang along damjoi amatsi alangli kachingki dam pusi pu. Lasi Rajen Timung aphan J I Kathar kipu ke alangli ke mo election chepahai aphansi alangli kabor-i pusi pu. Lapen APHLC party tame kethakji kephriji angring si do pusi than pachini pon. Lasi pini neli kaningje dam alamthe abang ke Rajen Timung pherangke amei nilo. Laso pherangke amei kangnilo neli ke CEM along pen tangka ta vanve lapen kachingki dam pu ta ave pusi pu. Lapen neli party kimi kesengji pu tame ave pusi pu. Alanglitum tame chini pame pensi Rajen Timung aphan tame arpu pen expel nangji pulo, mate sorpot nangji pulo. Sitame Rajen Timung abang si pulo, neliphan APHLC Central Committee along kedo aphrong atum an tame neliphan nang-arju nangji pulo, lapen show cause notice nangpale nangji pulo pusi pu. Lapen anparta me alangli chikobirlo, neliphan Central Committee along kedo aphrong atum an neliphan inut inut pen arjusi neliphan nangthan nangji pulo, nang kopisi kejokji ma, mate nang CEM Tuliram Ronghang along tangka vanvek ma, mate nang kopisi che kachingki dam ma pu inut inut nephan arju nangji pulo pusi alangli chikobir pon. Sitame non ke neliphan tame lamthe sita nangparjuje amatsi arpu pen abang ke nangsorphlotlo pusi than pachini pon. Lasi alam abang ke ahok ta haji mene, mate APHLC along keklem kedam atum tame inut banghini atum kachini abang dokok tong alangliphan lason arpu pen expel det lo ne pini. Sitame arlo arlo alam abang ke ne tame chinine, lasi neli politics arum te kalidet pusi neli ketheklong ateng ke J I Kathar dharna mate kachesong along, labangso kachesong lake municipal board election parlodet pusi kachesong pon. Halaso amei along mate halaso kachesong along alangli pherangke atum aphan kaningje mate kethan tekang ke Rajen Timung abang CEM Tuliram Ronghang along damjoi titi. Lapen party tame kephriji aphansi alangli kabor-i, lapen president aphan tame kelar di pusi alangli kabor-i pusi kaningje pon. Lasi pini Karbi Anglong arat aphan neli pachini damthe abang ke lapu-an avelo. Lasi nanglitum jongsi neli channel abang subscribe kelang apot subscribe ik tha. Lasi labangso channel ke neli akimi si kangpu ponlo. Aphrang Ron Karbi pu channel abang ke neli mobile akimi namat labangso password abang ke ning-odetlo. Lapen aban mobile sitame neli hengno dak masi selam un-edetlo. Lasi pini video kangtonlo. Kardom.